Yawqgar nav-euq jawr-eu gaq-euq iqnyir maernmr deuq-anr, Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuisar of luf laer dawqcawq puq ma de. Iqnan muiqdui dui aryamq tiq yamq Sanqpaq Miqyaer biflaf baqdanae, gaq-euq iqnyir deuq naeq-aer khawf parya mawr joer-eu baqdanae, laqkhaq caer mya Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Heupov ngar jeqdmr le dav ngae, arlawq aqyuif nyir tiqdeuq, aqnyir bawqbawq tiqdeuq tserbymr tiqbymr garkawv narhaq lar-euq mae, arlawq. Tserbymr tiqbymr teu maqmr maqghae nya lor laer aer-eu garkawv narhaq lar-euq mae, arlawq. Tserbymr tiqbymr maqmr maqghae nya lor laer aer ngaejawr-aq, aqdui aqjox-aer aerkhof paq nga laer ngeur nar, Sanqpaq Miqyaer jawr paw nae tserbymr tiqbymr teu aqdui-anr shartaq-euq mae, arlawq. Tserbymr tiqbymr maqmr-eu tsawrhaq-anr Sanqpaq Miqyaer nar smrkhoeq laer sawrtaq-euq mae, arlawq. Dzeur yaf-euq arkhof arlav deuq lafkhoer, arnan aryamq lafkhoer, ngar tserbymr tiqbymr garkawv ghawqmyani ngaeq-aer nae ghofdav taq-euq ma, arlawq. Khoer lawnmr-aq ma dawq aer lef nar tersher laer aer nga nae, aerkhawf nymr nar aryamq nymr nymr-aer zmq nae ya aer-eu baqdanae, arlawq, dawqtawv maqaer byannya jir khawf jav taef-a, arlawq. Sanqpaq Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq tserbymr tiqbymr maqmr nya-aer pyeuf-eu ngae, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr daeq mae, arlawq. Aqjox daeq nga ngeur nar, nawmaf smrkhoeq nga laer aer-eu mae, arlawq. Nawmaf ngaq-euq myawq khoeq nga laer, nawmaf smrkhoeq nga, nawmaf ngaq-euq myawq khoeq nga laer ngae, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Sanqpaq Miqyaer bae aqjox aerkhof naeq ler nga laer, ngamaf beu nawq-euq myawq maqkhoeq-a-e Miqyaer-or laer aerkhof naeq mae, arlawq. Ngamaf beu nawq-euq myawq maqkhoeq-a-e laer, aqjeq khoeq la laer narhaq-eu mae, arlawq. Khoerngae povjawr-aq, nawmaf tserbymr tiqbymr khoeq maeq lawr laer aer-eu mae. Aerkeuv mawf-eu ghaq, tserbymr tiqbymr maqmr-eu tsawrhaq Miqyaer-euq myawq-anr khoeqdzaq-eu tsawrhaq mae. Naqba tiq, naqba nyiq, tserbymr tiqbymr maqmr-eu tsawrhaq Sanqpaq Miqyaer uvlanr uqmov maqdaef laer mawf-euq mae, arlawq. Sanqpaq Miqyaer-euq yanr dawq khofdawq-anr maqcaw tae laer mawf-euq mae, arlawq. Yawnymr nymr laer aerkhof jeq pyeuf ma, arlawq. Ngamaf yawzaq-aer ngae tiqkawv lawr jawr-euq, ngaq cawq laer-awq aer ngar aqyuif nyir khawf taf mae. Nymr Korea mirkhanq-anr irdov nae jawrla tiq ghaq, khoerghaq naeq-aer aqsaer taef ya-euq baqdanae khoerghaq ngaq-anr haeq laer aerlaf. Aqjox aerlaf nga ngeur nar, aqyawf zaqdeuq-aq bala poeq nae, bala yawshiq nav bala poeq mr-aer za-eu baqdanae, bala poeq bala jir-awr nae, bala poeq tu-awr nae, bala poeq khoer yawqha irkanr maqyur keuvle yawkaq, mirkhanq sanqpaq-anr kawq yadov mae laer aer-eu mae, arlawq. Mirkhanq sanqpaq-anr yaqkaq nor nae pawqseq nae aercaev taq-euq lof-aer mirkhanq sanqpaq-anr miqter maqbif gar aqdui maqya dzaq laer aer-eu mae, arlawq. Khoerlof dur mae gaq-euq nyir deuq, aqcawq daefmuiq daefdzaq-eu mirkhanq teu, yaqkaq nor pawqseq teu, mirkhanq sanqpaq-anr bae kawq yadov mae, arlawq. Bala poeqdzaq-eu dawqtawvluf teu maqdov maqghae nya, arlawq. Aqmeqlirkaf mirkhanq doe khawf dov ngeur, Korea mirkhanq doe khawf heulof mae, arlawq. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, aqduimaf mirkhanq zaqdeuq nae kawqdov-euq khoer baqdanae, aqyawfmaf mirkhanq-anr lavmuiq-eu jeq zeur-eu mae. Saqyaq yanq-anr cawba-eu jeq mr-eu mae. Mirkhanq-anr lavmuiq lavdzaq-eu jeq khoergawr-euq nae mr mae, arlawq. Mirkhanq yaq bi daefmuiq bi daefdzaq lar-eu jeq khoergawr-euq nae mr mae, arlawq. Mirkhanq sanqpaq deuq, arlawq. Teumirnae mirkhanq sanqpaq nae aertaq-euq lof-aer maqbif maqghae nya. Aqmeqlirkaf mirkhanq tiqkawv, Korea mirkhanq teu maqawq tiqkawv, arlawq. Heulof-aer daefmuiq daefdzaq-eu mirkhanq yawkhanq navluf heulof-aer kawqdov jav mae. Maqdaefmuiq maqdaefdzaq-eu mirkhanq deuq kawqdov maqjav lof-aer nar jav mae, arlawq. Aqduimaf laer bae saeqkaeq ngawq taq-aer nar kawq yadov mae. Laer bae lo ngawq taq-aer nar kawq yadov mae. Laer-awr ghawqnyoer anq-aer nar laer kawq yataf-euq mae. Aqgeu jeq anq-anr khawf laer kawq yadov maqdov nar laer bae myawq maqanq nya. Khoerlof dur mae gaq-euq nyir deuq. Aqdui mirkhanq tiqkhanq bae jawr nar aqgeu khanq jawr khawf, hae nymr tsov ma maqngeur nar, nymr tsov nar-aq mirkhanq sanqpaq-anr kawqdov nae, yawsanrkhof jav lof-aer sanqbof janr nae nymr ya tsov mae. Aqgeu jeq janr-eu maqkaq mirkhanq sanqpaq-anr kawq yadov jav mae. Khoerlof durni aqdui-euq daefzir lafkhoer jir Miqyaer nar aqdui-anr bae-euq yawsanr, aqdui-anr taef-aer bae-euq maqngeur nga siq. Mirtsaq khoertav boeqboeq luvluv yawqjeq navluf-anr bae-awr, bawrtsanq sanqlanq dmr-aq jeqya jeqganq dawqtawvluf aqyawf nae bae-awr, aqdui-anr bi uvlanr laf-euq, aqdui bi jaq bi dawr-eu, aqdui bi dm bi ghaq-eu gharduq Miqyaer nae janrnaeq laf-euq khoertaef-aer maqjir-a siq. Aqdui Miqyaer-euq aerdawq maqnarhaq-aer, Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu shiqbur lanma-anr ya ir paq ghae-eu jeq maqbi ni, zaqmar tiq ghaq taef ghawq laeqhmq naeqlaf-awr nae, aqdui-anr kakhof naeqlaf-euq arnavni guiqlanq paq nga nyir deuq. Guiqlanq huiq laer aer-eu heu-aq, guiqlanq huiq khofnya-eu daefzir heu-aq, Miqyaer nuikhanr shir duidui-eu tiqjeq pyeuf mae. Aqbraqhaq aqyawf aqdur Lawrtaf paeqyaq-anr guirdeuv deuv khof-ir ngae, guirdeuv deuv khof-ir laer ir ngae, Miqyaer aqyawf-anr bae, nawr guirdeuv deuv ghaq nar tserbymr tiqbymr ngaq ya bif-a de laer maqaer-aq. Aerkhawf Aqbyaqhaq guirdeuv deuv ghaq nae ghoflar-awr ghawqmyani deuv za-awr ghoflar ngae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr gui haw lafkhoer, nawr ngaq naeq-aer jawrlaf mirnae ngar guirdeuv ghaq-euq uqtaf, pyurshuir myawqganq jir ghawqmya deuv za ma laer aer-eu sarkir aqjox janr nga. Aqyawf-anr garma garpaer hale-eu Saqliq mirjir, Saqliq sanqpaq, Meqlaqkirsaqdaeq, huiqdui gawrdui dui-eu Sanqpaq Miqyaer-euq pirma-anr bae, tserbymr tiqbymr guidov nae bif ghae-euq mae. Aqyawf nae mrya sharya laf-euq pyurshuir myawqganq lafkhoer nae tserbymr tiqbymr guidov nae bif ghae-euq mae. Aqbyaqhaq nae tserbymr tiqbymr guidov nae Miqyaer-anr guiqlanq huiqma laer aerkhof-euq khoer-aq, Sanqpaq Miqyaer nuikhanr arcaev shir ler-euq baqdanae, tiqzir sair tiqzir, tiqjo sair tiqjo, haiq aqdui aqcawq tsawrjeuq tsawrca pyeuf-eu aqduimaf aqkaq maeqshi khawfni, Aqbyaqhaq tserbymr tiqbymr mr-eu sarjax zif-eu garkawv aqdui-anr gaq keuvlar-euq mae. Teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer maqmr-aer maqghae nya. Aqjeq mirnae nga, Miqyaer uvlanr uqmov daef mawf nya laer ngeur nar yamr-eu mae. Nawr Kalizaq mur aqgeu mur jawrle yamr-eu mae. Nawr Kalizaq le laf, Kalizaq nar Miqyaer-euq lafkhoer Yeqsur Kali baqdanae Aqbyaqhaq oeqpaq ma pyeuf-eu baqdanae, Aqbyaqhaq nae mr-euq lof-aer yamr-eu mae. Nawq nae tserbymr tiqbymr mr-euq baqdanae, Miqyaer gar mr zaqdeuq-anr daeqtov naeq-awr saflar paw pyaeq-anr ghawqmyani muiqdzaq lar-awr, nawmaf-anr hawpir hawpyav nya-eu, nawmaf-anr muiq-eu Miqyaer dawqkawq deuq maeqnaeq nya-eu heu-aq, nawmaf nae tserbymr tiqbymr mr-euq baqdanae, tserbymr tiqbymr khoer nae tserpyur yeur dzaq-awr ghawqnyoer zeur dzaq-awr nae, muiq-eu Miqyaer dawqkawq deuq nawmaf-anr maeqnaeq laf nya-eu mae. Saqlaq deuq maqngeur nar, saqlaq deuq aqpaq jeq bidzaq-awr nae aqjeq bimr nmr arlawq. Aqduimaf Kalizaq deuq tserbymr tiqbymr maqmr nar arlawq. Teumirnae Kalizaq deuq-aq tserbymr tiqbymr yamr mae laer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, aqyuif nyir deuq-anr-aq aryaq nymr nymr laer zmq-awr nae, jasawr-eu lafkhoer, jamaeq-eu lafkhoer, jamawr-eu lafkhoer, aqyuif nyir deuq maeqshi tserbymr tiqbymr-euq garkawv yawnymr nymr laer janoeq jadov lar-euq ma. Yagaq yawqghaq navluf nuisar-euq luf. Aqmeq.